Yr hen ysgol. Helo. Hwn ydy'r derbynfa. Fama ti'n ista, os ti'n gorfod disgwyl I mam nhw chdi ar ôl I chdi ffeintio yn y marfer cor. Mae'r prif athrawes yn byw yn co. Oedd hi'n rili scary. Hwn di'r gegin, y canteen, y ffreitir. Fama o'n i'n cael bwyd eich stalwm. Os ni'n argymell y chip butty. Mae o off menu, ond wnaethon wneud o os ti'n gofyn yn neis. Bwyd I osgoi, rwbab crumble. Lot chwys dy ringi. Ie. O, nes I dod I ffenast y fanna, efo bred ros del unwaith. A maen nhw wedi cael y glazer sy'n fewn rwan. Trwsio fo. Dyma'r iard, y biarth, neu fel oedden ni'n galw fo, the Thunderdome. Fama oedd plant y chwarae eich stalwm, bulldog, wrestler, fidget spinners. Da chi'n cofio Gareth, Mrs Roberts? Gareth? O, mae'n caru sgoldion, pedar troedfedd, llygaid brown, gwas coch, bach yn cheeky. Na. Hopscotch, Royal Rumble, craft skipio. So chdi wastad yn clywed plant ysgrichian non-stop am 20 munud yn bora, a wedyn hanner awr ar ôl cinio. Si torri braich fi fan'na chwarae rygbi. Dyddiau da. Mae'n orangutan. Nath o lewygu mewn ymarfer cor. Nath o torri braich fel chwarae rygbi yn y biarth. Neuad! Helo! Mae'na acoustics da yma, does? So bod ni mewn capal. Neuad, fama oedden ni'n cael gwasanaeth a exams. Dwi'n cofio sioe Nadolig yma un dolig. O'n i eisiau bod yn un o'r gwych doeth, ond o'n i jyst yn y cor yn diwedd. Nath y prif athrawes, Mrs Roberts, dweud bod fi'n cael choi chips eich baban Iesu. So, gys i'n rhoi yn y ches gefn. Ie. Oedd eisiau rhoi sgoldion i'r baban Iesu. Torri ffenast yn y ffreitir wrth daflu bara. Mae o'n siarad fel hyn. O, Gareth o'n I pwdio rwan. Dwi'n distaw oedd o'n y dosbarth hefyd. Dwi'n cofio fo'n bita llyfr rhyw dro am bod o ddim wedi gwneud ei gwaith gartra. Dweud y gwir, dwi'n meddwl mod I wedi trio anghofio amdano fo. Doedd ddim yn prawf yn hawdd, ond ni methu pasio ddim byd. O'n i'n glyfar, o'n i'n swil, ond o'n i'n methu deud. Dwi'n yn dallt, o'n i'n gwybod be o'n i isio neud. Edrych arnau rwan ar y teli yn bob man. Mae pawb yn abod Gareth eich hoff orangutan. Fy ngwyneb ar bob sgrin, gennau miliwn o fans. Mae pawb yn caru Gareth eich hoff orangutan. Yn y dosbarth y disgybion yn hambygio fi. Oeddan nhw yn chwerthu'n bob tro o'n i'n mynd yn glin. Dwi'n cofio deud byddai'n enwog rhyw ddydd, a rwan dwi'n superstar a does neb yn chwerthu'n. Edrych arnau rwan ar y teli yn bob man. Mae pawb yn abod Gareth eich hoff orangutan. Fy ngwyneb ar bob sgrin, gennau biliwn o fans. Mae pawb yn caru Gareth eich hoff orangutan. Ar y cychwyn oedd ffrindiau da yn eitha prin. Oedd pawb efo gang, ond o'n i bob tro ben fy hun. Oedd gennau diffyg hyder a dim hunan cred, ond rwan dwi'n neud yn cred a gennau 1000 o mets. Edrych arnau rwan ar y teli